Ҫу кунӗ хӗле тӑрантарать. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ республикӑри хуҫалӑхсенче. Уй-хир машина-трактор сассипе кӗрлесе тӑрать. Тӗш тырӑ ҫапса тӗшӗленипе пӗрлех ҫӗре сухалассипе, кӗрхисене акассипе тимлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене республикӑра 145 000 ытла гектар ҫинче тирпейленӗ. Вырмана ҫурри ытла пурнӑҫланӑ. Вӑтамран комбайнсем талӑкра 6 000 ытла гектар ҫинче ылтӑн пӗрчӗсем пухаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхи кӑтартуран 1 000 гектара яхӑн сахалтарах. 363 000 ытла тонна тӗш тырӑ хуҫалӑхсен пӳлмисенче. Гектартан вӑтамран 25 центнер ытларах тырӑ тухать. Ҫӗрпӳсен тухӑҫлӑхӗ 30 центнерпа танлашать. Вӑрнар тата Шупашкар районӗсемсӗр пуҫне пур хуҫалӑхра та кӗрхисене ҫапса пӗтернӗ. Патӑрьелсем, Йӗпреҫсем, Куславккасем, Каҫалсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем ир пулакан ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Хальлӗхе 84 гектар ҫинчен 1654 тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илнӗ. Уҫӑ вырӑнта ӳсекен пахча ҫимӗҫе 7 районта пухаҫҫӗ. 40 гектартан 1410 тонна ир пулакан купӑста тата хӑяр туса илнӗ. Ку енӗпе куславккасем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗр хатӗрленипе пӗрлех хуҫалӑхсенче кӗрхисене акаҫҫӗ. Ку ӗҫе Хӗрлӗ Чутайсемпе Ҫӗмӗрлесемсӗр пуҫне пур районта та пуҫӑннӑ. 8 000 ытла гектар ҫинче тул тата ыраш акса хӑварнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартупа пӑхсан 300% яхӑн аванрах ӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.